pärast lõunat kõigile. Väga ebameeldiv positsioon alustada sellise asenduse esinejana, aga ma usun siiski, et see minu jutt tegelikult läheb päris hästi kokku sellega, mida me oleme täna juba oma laudkondades arutanud. Ja ma hakkan õige pea rääkima siis tõesti ühest uuringust, mida me Praxises tegime, mis vaatab siis ametniku nii-öelda hingeellu, et miks see kodanikuga suhtlus, miks see kirjalik suhtlus on nii keeruline ja mida tegelikult saaks siis sealt asutusest seespoolt või ametniku vaatest paremini teha. Nüüd ma ise olen terve elu siiamaani pidanud nii kirjutamist kui ka lugemist intellektuaalseks tegevuseks. Ehk et see, mul on tundunud, et see on peamiselt seotud intellektiga, see on seotud minu aju ja mõtlemisega. Nüüd viimastel aastatel ma olen hakkanud aru saama või kogenud, et see võib olla täiesti füüsiline. Ehk et tekstide mõistmine, nende lugemine, ma olen adunud viimasel ajal, et ma olen nagu tooli serva peal mõnda aruannet või raportit või kirjavahetust isegi lugedes ja ma kogu kehaga nagu pingutan ja olen nagu selline kohal, et teha pingutust, et sellest aru saada. Ja teisalt vahel mu kolleeg, kes istub siis üle laua, küsib mu käest, miks sa ei hingale? Ja ma ütlen, et ma kirjutan. Ehk et see selge sõnumi või selle iva välja nokkimine keerulisest tekstist ja teisest küljest ka selle iva siis edastamine oma tekstis, üha enam mulle tundub, et see tegelikult on tõesti võib olla ka mitte ainult siis intellektuaalne, vaid ka füüsiline kogemus, siis annab mõista seda, et kui keeruline see võib olla. Ja selle lähenemisega me siis vaatasime ka veidikene, mis toimub ametnike töölaual, mis toimub ametnike peades. Ehk et Eesti Keele Instituudiga koostöös me sellel aastal viisime läbi sellise lühianalüüsi, kus meie peamine küsimus oli see, et miks siis ametniku ja kodaniku eelkõige siis kirjalik ja kirjavahetus just nimelt on nii keeruline, miks ei ole seal siis, millised takistused on siis ametniku vaatest selle selge keele toomisel igapäeva ellu. Ja selleks me siis viisime läbi ühe fookusrühma intervju erinevate riigiasutuste ametnikega. Seal oli päris palju sotsiaalvaldkonna ametnike, kuivõrd me eeldasime, et neil on väga palju just nimelt sellist kodanike nõustamist ja toetuste, teenuste selgitamist. Aga ka häirekeskuse näitel tegime siis ühe väikese sellise juhtumi analüüsi lisaks intervjueerides siis sealset nii juhti kui ka kommunikatsioonijuhti, kes andsid siis oma sissevaate organisatsioonist, kes on püüdnud teadlikult midagi oma asutuses ära teha. Et väga hea on alati uurida seda ka, et või uurida juba neid asutusi, kes natukene on proovinud teadlikult midagi teha, et mis need päris takistused seal siis on või mis on see, mis ikkagi seda selge keele kasutusele võttu siis häirivad. Ja meie analüüsi peamine küsimus, nagu ma ütlesin, oligi see, et kuidas paremini korraldada riigi asutuse ja inimese vahelist kirjalikku suhtlust. Ja ma räägin lühidalt ära kõigepealt siis selle, mida ametnikud tõid välja, mis on need peamised takistused, miks siis selge keele kasutus nii lihtsalt ja libedalt ei lähe ja ka need ettepanekud, mis meie analüüsist välja tulid, mida tuleks teha, et seda parandada. Kõigepealt siis mured. Miks see kirjalik suhtlus siis kipub ebaõnnestuma? Number üks, millest täna on ka juttu olnud ja väga palju näiteid, ehk et me oleme näinud neid õigus teksti viiteid, seadus viiteid, paragrafe. Ja ametnikud ka ise toovad välja, et see õigus ja erialakeel kipub väga tihti siis kanduma üle üsna tsenseerimata nii-öelda copy-paste meetodil ka kirjavahetusse kodanikuga. Selle põhjenduseks on paar sellist argumentatsiooni siis ütleme ametnikel. Üks neist on see, mida me nimetame heidutamistehnikaks. Ehk et eeldus, et kodanikuga suheldes, talle vastates ja oma kirju paragraafidega pikkides, me valmistume juba väga edukalt kohtulahinguks, mis ei ole veel käes, aga võib igal hetkel loomulikult tulla.
ilmselt kui küsida ametniku käest, kui palju ta tegelikult kodaniku või teiste asutuste või osapooltega kohtus käib, siis käiakse küll, aga ilmselt mitte siiski iga päev. Ehk et selline enda vooderdamine seadustekstiga juba selleks, et ennetada kõik võimaliku jama. Ja ma olen ise ka riigiasutuses töötanud, olen suhelnud nii kodanike kui teiste partneritega ja ma mingis mõttes ka mõistan seda, seda tunnet. aga see ei tähenda, et sellel oleks siis sellist tegelikku õigustust. Ja siin nähakse ka sageli juristide rolli, kes siis nõustavad ametnikke erinevates küsimustes vastuste koostamisel. Ehk et juristid kipuvad olema need patuainad, kellele siis osutatakse sageli oma süüdistav näpp, et just nemad siis kuidagi soovivad või eeldavad, et seal peaks olema siis ka viitet kõik võimalikele paragraafidele. Ja kolmas põhjus on ka selline, kuidas öelda, soov näida ekspertina, ehk et see, kuigi tegemist ongi ekspertidega, siis see soov ka selline välja paista on vahel, kipub kuidagi võimus saama, ehk et esitleda siis oma asjatundlikust ka selle kirja vahendusel. Siis teiseks, mis on väga oluline, on see, et organisatsiooni kultuur tegelikult ei toeta seda selget keelt. Et puudub, kuidas öelda, puudub tugi ametnikule, et isegi kui sa oled see üksik hund, kes otsustab, et ma hakkan täna suhtlema kodanikuga inimlikult ja lihtsasti ja kenasti, et siis kogu see organisatsiooni kultuuri muu kontekst ei pruugi seda kuigivõrd soodustada ja sellistel üksik üritajatel siis tegelikult nad ei suuda seda organisatsiooni nägu üksinda muuta ja ma hiljem siis räägin ka seda, et kuidas seda võiks parandada. Ja see on seotud ühtlasi ka sellega siis, et juhul kui ametnikul ei ole neid oskusi ja infot, mida nad sageli tunnevad, et nad võibolla ei olegi võimelised üksinda seda selget sõnumit sealt välja sõnastama, siis puudub organisatsioonis inimene, kelle poole võiks pöörduda, kes oleks siis organisatsioonis niivõrd, nagu, kuidas öelda, struktuuris paika pandud või osutatud talle, et tema on teie tugi, tema on teie näiteks kas keeletoimetaja või et võite pöörduda ka oma kirja vahetuse puhul näiteks, mis on teile keeruline kommunikatsiooni osakonna poole või et kasutada siis ka üksik kirjade puhul, mitte ainult masskirjade puhul kommunikatsiooni osakonna tuge tegelikult, kui tegemist on väga võibolla ka keerulise juhtumiga. Et nõu küsimise vajadus on suur, aga seda siis ei leita sageli. Ja viimane on siis kasutajakesksuse puudumine. Ehk ilmselt teile, kes te siin täna olete, ei pea siis seletama, et sellise selge suhtluse aluseks või inimese keskse suhtluse aluseks on see, et me asetame ennast tema olukorda, mis on tema teadmiste pagas või teadmiste taust, mida ta küsib, miks ta seda küsib, seda tavaliselt on võimalik kirjast välja lugeda, mis on tema juba varasem kokkupuude kas või selle valdkonnaga. Aga sageli me vaatame või siis ametnikud vaatavad sellest kuidagi mööda ja ei suuda ennast panna siis selle küsija rolli. Ja tulemuseks võib siis olla ka see, et A, viidatakse hästi paljudele paragraafidele, B, hakatakse kirjeldama asutuse mingisuguse tööprotsesse või mingi tausta, kuidas üldse menetetakse teatud laadi juhtumeid, millega võibolla ka teie juhtum on kuidagi seotud kas otseselt või kaudselt või et tavapäraselt on asjad nii või naa. Viidatakse, et info on olemas näiteks kodulehel, kuigi küsija võib juba olla seal kodulehel käinud, mitte sealt vastust leidnud. Ja sageli siia alla kuulub ka siis kuurikuulus selline solgutamine. Solgutamine asutuste vahel ehk, et minge sinna, küsige sealt ja ei olda siis valmis kas või ise seda kontakti looma teise asutusega või vahendama seda inimest siis selle õige inimeseni, kes tegelikult saaks aidata. Ehk et selline solgutamine ja nagu õiguskantsler siin tegelikult ütles, selle taustal võibolla ongi selline hoolivuse või empaatia puudumine või nagu lahkuse puudumine, et sageli ka mida toodi välja on see, et inimesi ei tänata näiteks kirja eest, mis on hästi elementaarne selline viisakus või et ei väljendata siis sellist inimlikkust, võiks öelda, jah. Et,
kasutatakse kantseliitlikku keelekasutust, mis on selline riik kõneleb sinuga keel või võimukeel hästi umbisikuline. See õieti ei saa aru, kas sa räägid siis asutuse või abilisega või ametnikuga, kes peaks olema siis tegelikult sinu teenistuses. Ja kui seda niiviisi graafiliselt vaadata, siis need kaks suuremat blokki, mis siis takistavad seda selgekeele kasutusele võttu, ongi siis ametniku isiklikud oskused, hoiakud, infopuudus ja toepuudus, ehk et organisatsiooni kultuur, et sa ei leia seda tuge oma asutuse seest. Ja siis rohelisega seal siis see sama õiguskeele tungimine kirjavahetusse ja selline heidutamistehnika kodanikega, mis ei ole tegelikult õigustatud või ei ole kuidagi põhjendatud viis suhtlemiseks. Ja mis me oma analüüsis siis välja tõime, on mõned võimalused, kuidas organisatsiooni tasandil võiks neid küsimusi lahendada, ja ma olen kindel, et mõned nendest mõtetest kindlasti kattuvad ka sellega, mida te olete oma paberitele juba kirja saanud. Esiteks on see, et mis intervjuudes selgus ja eriti ka häirekeskuse näitel tegelikult oli hea välja tuua, on see, et selge suhtluse alus on organisatsiooni juht. Ehk et see ei saa tulla ainult üksikute ametnike südamest või vastakast. Et organisatsiooni juht peab selgelt siis sõnastama selle kui prioriteedi. Ja see paneb omakorda mõtlema ka sellele, et kas selge sõnumi või ütleme, kodanikuga läbipaista suhtluse küsimus või oskused võiks olla rohkem võib-olla hõlmatud ka avaliku teenistuse tippjuhtide koolitamise väljaõppe juures. Ja oluline on siis see, et ei oleks mitte ainult juht, sest et kui juht lahkub või see on ka ainult juhi südameasi, siis samuti see selge keele ei jää nagu kestma organisatsioonis. Ja oluline on, et see oleks sõnastatud põhiväärtusena. Mis ilmselgelt võib tekitada ka palju sellist iroonilist reaktsiooni, sest ma usun, et te kõik olete mõnegi strateegia paberi koostamisel osalenud või organisatsiooni põhiväärtusi proovinud sõnastada ja mõtestada, et need siis kuskile sahtlisse panna ja teha oma tööd edasi, nii nagu te olete ennegi teinud, et need põhiväärtused ei pea ju segama otseselt seda, mida te teete. Ehk et oluline siis on, et need põhiväärtused kanduksid edasi ka tegeliku tööprotsessi ja suhtlusesse avalikkusega. Nüüd mulle tundub, millest ka hommikul tegelikult Marten rääkis siin pikalt, et kuidas Eesti on digiriiginduse maailmameister ja et me ehitame hästi sellist paindlikku ja kiiret ja asjaajamise poolest lihtsat ja digitaalselt nutikat riiki. Aga mulle tundub, et see ei saa kuidagi lahus käia sellest, mis moodi me teisiti või teises otsas oma asju ajame. Ehk et see selge keelekasutus on või peaks lahutamatult kaasas käima siis sellise kiire, paindliku ja hea avaliku teenistuse ja riigi valitsemisega terviklikult. Ja siin on tegelikult positiivne see, et see tellimus on hakanud järjest enam tekkima ka väljas poolt, ehk kodanike poolt, mis väljendub sageli selles, et need halvad näited tegelikult jõuavad siis mitte ainult otse asutusteni, vaid ka läbi juba sotsiaalmeedia või meedia võimendusena või võimendusega kuidagi pööratakse tähelepanu sellele või seda frustratsiooni tunnetatakse enam, et see ei ole see viis, kuidas ma tahan, et riigi asutus minuga suhtleks. Asutuse seisukohast see ei ole kindlasti positiivne asi. Ma usun, et kommunikatsiooni osakond ei rõõmusta kui sotsiaalmeediasse või maalehte ilmuvad näiteid ametnik kirjadest. Aga teiselt on kindlasti selle nii-öelda positiivne mõju siis see, et ta paneb rohkem riigiasutusi ikkagi ka organisatsiooni juhtimise tasandil mõtlema sellele, et kuidas neid vigu mitte süsteemseks muuta, kuidas seda vältida oma töös. Ja selleks, et need väärtused siis või jõuaksid töösse, oleks oluline, et organisatsioonis on konkreetsed isikud või inimesed, võib-olla on ilusam öelda.
inimesed, kes vastutavad organisatsioonis selle selge keele, kuidas öelda, kasutamise eest. Ja mis meie uuringust välja tuli, oli see, et väga palju on igasuguseid koolitusi, kus ametnikud käivad, nad saavad ka oma kirju seal analüüsida võibolla või oma tekste, aga kui see ei ole järjepidev, see tagasiside ei ole järjepidev, see õppimine ei ole järjepidev, siis sellest ei ole tegelikult kuigivõrd kasu. Ehk et sa korraks saad võibolla mingisugust indu või vastuseid oma tekkinud küsimustele, aga ta ei jää püsima. Ja seega eelistatakse, et see tagasiside süsteem oleks sisse ehitatud igapäeva töösse tegelikult. See tähendab nii seda, et nii positiivseid kui negatiivseid näiteid siis kirjadest, mis on välja läinud, võib asutuse sees analüüsida, anda siis tagasisidet kirjutajale, aga ka seda, et sul on kõrval vajadusel keegi toimetaja, kes siis nii-öelda tegevuspõhise õppimise näitab sul jooksvalt oma probleeme lahendada. Ehk et õppimine käib kõige paremini sageli siis, kui sa just selles olukorras, kus sa abi vajad seda saad ja saad ka tagasisidet siis kelleltki nii-öelda targemalt, kuidas edaspidi neid vigu vältida. Mitte ka see, et toimetaja käib punasega üle ja sa paned accept changes ja siis saadad välja. Ehk et sa sisuliselt ikkagi, et asutuses on need inimest olemas, mis loomulikult nõuab ressurssi. Ja oluline on siis, et see oleks süsteemne ja regulaarne, nagu ma ütlesin. Mida me oma analüüsis veel soovitasime, on see, et see tagasiside süsteem võib olla nii majasisene, ehk et kas kommunikatsiooni osakond või keeletoimetajad annavad tagasisidet, mis on kirjas hästi, mis on halvasti, kuidas saaks paremini. Aga nagu siin eelnevalt oli juttu ka seadusetekstide puhul, et neid võiks kasutajate puhul testida, siis tegelikult oleks võibolla mõistlik seda tagasisidet asutuse kommunikatsiooni kohta küsida, aga mitte ainult oma kolleegilt või keelespetsialistilt, vaid ka kasutajalt endalt, ehk et selle info tegelikult kasutajalt kodanikult. Kas ta leiab kõik üles, mis talle vaja on, kas see on selge ja lihtne aru saada, kas see kiri, mis ta sai, aitas tema probleemil lahenduse leida, kas tal on veel mingisuguseid ootusi või ja nii edasi. Ja ma saan aru, et mul oli nüüd hakkab aeg vaikselt täis tiksuma. Te võite ka küsida küsimusi kindlasti, aga ma viimase lõpetava mõttena võibolla täna oleme nii palju rääkinud kirjutamisest ja sellest, kas me saame seadusetekstist aru ja kas me saame kodanikule selgelt oma sõnume esitatud ja kuidas nii-öelda vältida probleeme ja neid probleeme lahendada. Et ma tahaksin siia lõppu lisada lihtsalt, et vahel on palju lihtsam probleeme lahendada, asju selgeks rääkida ka suuliselt. Ehk et ärge alahinnake seda, et ka kodanike, klientide või teiste partneritega vahel, kas silmas silma või telefoni teel oma mured ära lahendada. Aitäh!